todo lo que tiene cansancio sordomudo y mariposa ahogada en el tintero. Si escuchas plof es que has caído al barro y no quedan terrones ni guirnaldas. Siempre hay alguien que termina la fiesta bailando en cementerios de elefantes. ¿Y quién dijo que la poesía ha de ser un barniz, una tintura? Mujer de escamas, ras, ras, ¿a qué negar la herida si siempre preferiste el alfiler, los garfios, las astillas? Amas a aquellos que rondaron el no, que supieron vivir en un eclipse. Amas a aquellos que para hablar del dolor tuvieron que pincharse, los locos, los raros, los suicidas. Los cabellos de Virginia flotando como algas, las pastillas de Nietzsche y su empeño en rodar sobre la alfombra, el cadáver de Walser en la nieve, las orejas de Kafka, Egea y el clic de su pistola. Hay pequeños detalles que atestiguan que la vida también puede ser un anzuelo. Créelo, si escuchas plof habrás caído al barro. Alégrate, solo es cuestión de tiempo que el lodo te llegue a la cintura. No sabrás de verdad qué es escribir hasta que eso suceda. Cuando todo haga boom. Será muy tarde ya para culparse cuando todo haga boom. Preocupados como estábamos por leer en los pozos del café nuestro futuro, olvidamos las huellas y el barro en los zapatos. Esta miseria es lo más nuestro que hemos sabido conservar después de todo. Brindemos, chin chin, por los cadáveres que desfilan detrás de nuestra espalda. Delicioso el bla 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 que nos deja seguir cuando quiere imponerse el rum rum de lo negro. Si algo aprendimos después de tantos siglos, fue a ignorarnos, a extraviar la verdad en parloteos. Qué fácil fue, a la postre, aplazar el rum rum, los cadáveres, lo negro, y creer que más tarde, que siempre, que mañana, estaremos a tiempo de culparnos. El jazz, sus pies, las voces. Un grupo de prisioneros trató de oír un día. Una decena de hombres barro a rastras avanzaba. Tuvieron que matar a pedradas a los perros al caer el sol aquella tarde. Todos los niños se taparon los ojos y alguien lloró en silencio sin ser visto. Los guardias celebraban su fiesta de los viernes. La música del gramófono se escuchaba a lo lejos. De seguro bailaban un foxtrot y se agarraban con fuerza a la diminuta cintura de las chicas. Una decena de hombres barro avanzaba, aguzando el oído. Mientras se oyeran el jazz, sus pies, las voces, aún había esperanza. Salió un soldado al porche, fumaba de su pipa. 3 veces silbó sin escuchar ni un ladrido. Algo no estaba bien. Cargó su viejo rifle. Sin más, cesó de golpe el tintineo de copas y cubiertos. Se superpuso entonces un ruido de disparos, acallando de pronto el jazz, los pies, las voces. Dejaron de avanzar los hombres barro y una mancha granate se extendió entre sus cuerpos como un arrecife pegajoso. El de Joseph K. era un ruido de pasos a través de los amplios corredores, un eco de caucho y de metal, ese torpe claqué de quien camina sin ritmo ni sentido. El de K. era un ruido de golpes sobre teclas, de máquinas de escribir y tropas de empleados. La voz tersa del juez marcando el acento en los sonidos silbantes. Todos los acusados engullidos por una montaña de silencio. El de K era el ruido de un insecto encallado en un mar de resina, un chasquido de dedos, un cerrojo al correrse. El de K era el ruido de una pregunta plomo que caía sin que nadie osara responderla, de una pregunta pesada que rodaba aplastándolo todo. Alejandra Sisea. Se abre con una cita de la propia Alejandra Pizarnik que dice: y nada será tuyo, salvo un ir hacia donde no hay dónde. Alejandra sisea versos barro y de un lado a otro mueve la cabeza. Fotografía con precisión los huesos rotos y desenfoca las llaves, las promesas. En sus imágenes borrosas, la verdad casi siempre está fuera de campo.
Este viento del este arrastra sonidos mutilados hacia donde nunca hubo donde. Todo está mal porque pocos hablaron del no, de los reversos. Alejandra sabía que a veces la juventud es una cuerda, un exilio, un féretro, una zanja. La palabra iceberg contra el cálido verbo, contra la poesía que borda sus esquinas con puntillas. Alejandra contra el hilo de seda y los dedales, a todas horas recordándonos que las agujas están para pincharse. Y de la última parte voy a leer un poema que se titula Aquella perfecta asimetría. No pude quedarme en tu ciudad sin puentes, demasiadas aristas, por más que las lijara con mis dedos. No entienden de piedad las líneas rectas, se cruzan a veces para seguir después marchando en paralelo. Me vi pedaleando por tus calles vacías, recorrí el pavimento de tu cuerpo en busca de una brisa de hierba, solo encontré alquitrán en tu mirada. Somos ahora un par de bicicletas apartadas en rincones distintos, metálicas, brillantes, tan solas. Islas pequeñas rodeadas de asfalto. Tú nunca escribiste mi nombre en el buzón, aunque aquella también fuera mi casa. A saber cuántas cartas se extraviaron entonces. Quisimos ser geométricos tú y yo, pero siempre hubo algo que fallaba. Mis curvas desordenadas, quizás, mi extraño empeño en no sentarme recta. Todo es de cristal en tu ciudad, menos mi carne. Hay marcas de carmín sobre paredes blancas, ni los besos son besos aquí, solo son huellas. Siempre supimos en el fondo que no podría quedarme en tu ciudad sin puentes. Sin embargo, aún recuerdo cómo me gustaba colgar junto a la tuya mi camisa y admirar aquella perfecta asimetría. El cetro del rey golpea el suelo a ritmo cuaternario. Los hay que llaman música a esta herida. Bailan los siervos de palacio adornando con yugos sus vestidos. El rey es bueno, dicen, porque nos deja asistir a sus banquetes y a veces lanza al aire una moneda para librar a un hombre de la horca. Olvidan los siervos a los muchos que la moneda encerró en los galeones. Olvidan los cuellos cercenados por no postrarse a tiempo ante su alteza. Dicen que el rey es justo solo porque ellos aún conservan intactas sus cabezas. Betty Lee, la niña pelirroja de vestido verde y largas trenzas, juega junto a la hacienda de su padre. Su cara, un colador de diminutas pecas, se vuelve papel amarillento al llegar a los pies del viejo roble. 3 hombres cuelgan como pájaros de la rama más alta, cuerpos péndulo que oscilan levemente, dibujando un teatro de sombras en la tierra. Descansan los 3 con la cabeza inclinada hacia adelante, flácidos los brazos. Todo alrededor está tranquilo. A Betty Lee, papá le prohíbe mirar fijamente a los negros, pero papá no está y ella es curiosa. Tras estudiar la escena largamente, acaba por decirse: así debe ser como duermen los negros. Pues yo he escrito siempre porque mi padre es periodista y entonces yo me he criado con mi padre escribiendo sus artículos para el Diario de Granada y para los periódicos comunistas para los que escribía, y yo al lado pintorrejeando un folio. O sea, para mí el ruido de la máquina de escribir era como algo súper mágico, que además yo vinculaba al padre, que es como la figura. Entonces siempre desde chiquitilla me gustó mucho escribir y leer, y luego pues eso, siempre escribía para mí, en plan, o sea, como modo de desahogo y tal, siempre he escrito, pero no empecé a escribir así, a publicar y tal hasta pues los 25 años.